ta tongdi nogo. O takhurok, o bukhurok, phaibaidi, phaibaidi joto achugwi ta tongdi nogo. Chini manthaino rwna se nango. O hani bororok, uansuk bai sidi norok. Chini manthaino chwng sanano lama ta kebeng sidi. Ayang khe choba cholinai, yang khe yak tisanai. Ayang khe choba cholinai, yang khe yak tisanai. Today, we are the warriors of His Highness Bubagra from Khowai district. We are organizing a Thansa bike rally from Baijalbari National Highway to Behalabari National Highway to preaching the Thansa to all our people. So, as we all know that Bubagra is fighting tirelessly for our people to achieve our rights, to achieve our goals. So, in these situations, we have to stay united to get our rights and to achieve our goal. So, my appeal to all our people, please stay united so that Maharaja can fight for our rights. So, this is what my small message to all of my lovely people. Thank you. তো আজকে আমরা এখানে একত্রিত হয়েছি। আমাদের অনেকে বলে আমাদেরকে ছোট্ট পার্টি, ছোট্ট পার্টির ছোট্ট ওয়ারিয়াররা, দেখে নিন আপনারা। তো আজকে আমরা খোয়াই বাইজালবাড়িতে আমরা এখানে আমাদের যে মহারাজের সৈনিকরা আজকে এখানে একত্রিত হয়ে আমরা এই রাজ্যে শান্তি বজায় রাখার জন্য এবং থানচা কিভাবে, কাকে কয়, কাকে বলে, সেটাকে আমরা দেখানোর জন্য আজকে আমরা এখানে একত্রিত হয়েছি। তো আজকে আমাদের মেসেজ থাকবে এই থানচা র‍্যালির মাধ্যমে সারা ত্রিপুরা রাজ্যে আমাদের মহারাজ কার জন্য কাজ করছে, আমাদের যে যুবক এবং আমাদের মহিলা, আমাদের জেনারেশনের জন্য কাজ করছে, সেটাকে আমরা আরও অগ্রসর করার জন্য, আরও মহারাজকে শক্তিশালী করার জন্যই আমাদের এই র‍্যালি। তো আজকের এই র‍্যালিটাতে যাতে আমরা সুন্দরভাবে যাতে করা যায়, সেই জন্য আমরা আজকে আমাদের লিডার্সরা এখানে উপস্থিত আছেন, আরও অনেকে আছেন এখানে। তো আমরা কিছুক্ষণ পরেই আমাদের যে র‍্যালি, এই র‍্যালিটা আমরা স্টার্ট করে দিব। বাইজলবাড়ি থেকে বেহেলাবাড়ি পর্যন্ত আমাদের যে র‍্যালি, সেটা আমাদের আগামী দিনের যে কোনো মুভমেন্ট হোক, আমাদের ইলেকশন হোক বা যে কোনো মুভমেন্টই হোক, আমরা এইভাবে আমরা ত্রিপুরা রাজ্যের মহারাজের সৈনিকরা সবসময় আমরা থানচা হয়ে আমরা কাজ করে যাচ্ছি। সেটাই আমাদের লক্ষ্য এবং সারা রাজ্যের মানুষকে আমরা এই বার্তা দিতে যাচ্ছি। Chini Tipra haste bo sudu tini Khowai simi ya, lai thanai o nukha norok kubuni district o bo bike rally wngwi tongo. Bike rally means mono je thansa rally. Thansa rally ni bisingtwi chwng phunukna muchungo norok sai mano je bwskangni je mo phainai talo ba next talo phano chini TTAADC ni chongmari wngnani thangwi tongo. Hingke chwng chongmari ni swkang chwng chini Tipra Motha Party, Tipra Motha Party ni chini Brotherhood, YTF, Youth Tripura Federation, je thansa rally, bike rally khlainani thangwi tongo. Chwng bo thansa rally ni bisingtwi mono message rwna muchungo je tabuk norok nugwi tongna je National Party je world ni biggest party je Bharatiya Janata Party borok sai tongo je phainai upcoming election o borok 28 seat ni bisingo 28 seat no borok nanai, abo hai khe je sai tongmani. Chwng mono sana muchungo chwng 28 ni bisingo 28 to chwng nanai da naya chwng abo saya, kintu chwng phunukna muchungo. E je tini Khowai district ni wngwi chwng kaisa bike rally khainani thangwi tongo. Nuknai norok, mo bike rally ni bisingtwi norok srai srai sai manai, mo Tripura rajyo o sabni party bisi kwrak wngwi tong, sabni party bisi strong wngwi tong, sabni party 28 ni bisingo 28 tlangnai, chwng chini bukhuk bai saya, norok social media chaloknai rok, norok IT cell rok, norok kaham khe sai manai, chwng abono message rwna muchungo hai se, chwng kundino kok kotor saya, chwng samungni proti bisas tongo, chwng puitoni bisas tongo, chwng thansano bisas tongo, chwng chikonsa demo, chwng tini just tini Asrambari Halhali, erpore Ramchandra Ghat, tei 11 Maharani, tinta je Khowai district ni under o je constituency khopjakmani, aboni bisingo chwng tini bike rally khaina thangwi tongo. Chini target tongmani 3000 bike, tabuk se jotoi chwng je chini report collect khaimani bisingo collect wngkha 4200 bike vehicle, tabuk se jotoi chini at present chini Baijalbari je ground o phai sok paijak.